Agnagan ti Sally ken Pepito. Awan gasat da ti negosyo. Napaay dagiti agasawa. Nagpatulong ni Pepito ken Sally kadagiti kalugaranda. Gapu iti abuos bimaknangda. Isuda ti nagfiesta kas panagyaman da ken San Roque a patronda ken kadagiti kalugaranda. Gagayem ken kakabsat, imatangan tayo ti pen nakasaya at ti biag da Pepito ken Sally, babaen ti sala ti cluster 1, dagiti barangay ti Lorenzo, Marcos ken nagpatayan. Imatangan tayo ti contingent number 5. May sanggel, sagmamano ka di 50 pesos. O di ba? Naglaka? Namit, nagninan angkel. Intayon, awang gumaggatang. When intayon? Bay ama malugi da? Malugitan sa amin, bakit? Awan swerte ang negosyo. Bay ata kumanunot nakti sa bali a negosyo lakay. Makapabintas! Gumatang ka yun! Pagsak presyo kayo na imas pay! Gumatang man may sa amansanas, anti? Daytoy balasang ko! Anamit, anti! Haan anaimas! Nakal-alsem! Kakadwain kayon! Awan gumatgatang! Awan na talaga, bakit? Malas sa tinegosyo. Awan ang makapagsabulan tan. Lakay! Makit-kitang ti makit-kita? At na manguhula! Padasin ta ang wentigasat ta! Alaman nga rin, bakit? Madam! Mabali na kita ang gasat ni? Umasideg kayo, nagbukel ang kristal, makakita ti masakbayan ang naghintay. Ano't makikita, madam? Makikita, bumaknang kayo, gapo ti abungos. Agawit kayo, daing kay saraken, tigasat yu. Aray! Kinagatnak ti abus! Nagpanaas! Lakay! Daytoy tigasat tan! Surutin ta ang giting abos na swerteta! Kakadwa! Ang titinulong tayo maagalan itlog abus! Nakaad-ado!
Bubutan na ikaw ng bigasan kay makita ti panagmaymaysa tayo. Siya ti agpa-fiesta! Intayon agramba, agyaman tayo ken ako ang marswa.